kopai kelangno pen ajok Bhaskar Jyoti Kro enut monit apran kedam nang tovar keme pura gari kevek methang chere kenang sot Pini niphai 1910-23 Arni kangsam bachike thom apor malom Loringthepi police out keparlo Udralangso tovar krongpli alom Diphu pen kewang bom bait nong AS031A5080 enut prasad kro asopo Bhaskar Jyoti Kro pusi pangthek pon arong lake Baithalangso.Donka pusi kititang abang arpum pen ID proof pen pangthek pon koson pen tong kachongkoy lone bangjok takethek dun long abang abidet ajok chini dun dedet lo Bonta Penang atum kachethang atengke bai kevek asa pangtang chet si tovar ke khoi along ki khang un edet ajok tahai pupusi chethan pon non amat kititang abang arpum Loringthepi police outpost atum pensi chepari deng pon poloni pen ruba bejin thong pay news 24/7